Hello guys, there is no space for walking. Oh wow, so rush. The police and all came for our safety. Here, this is the entrance way of happy Advent Christmas. Happy Advent Christmas. Father, happy Advent Christmas. Today is the last market of Christmas. Look the situations of Sadiang market. Happy Christmas. Six carton ya nangchit la. Six carton la di. Ha. Lahai pini ke nangponlok mo. Oh, la-an la di. Koson la pini Karbi han kevan an ke nanglap ma? Nanglap. কি, আজিতো বহুত গৰম নেকি? অ, আজি মোটামুটি ইমান গৰম নহয়। মালে মাল ন? নহয়, মালে মাল, কাষ্টমাৰ কম। This is the entrance way of Sadiang market. It is the last market of Christmas. Look the situations of Sadiang market. Here Okay, now you will know the situations of the market. Again, we are entering this row, the middle one, the middle one. This is the center of the Sadiang market. Look, look, guys. Have a look, guys. It's so rough, right? Babu. Oh wow, look here. Look here, guys. So rush. Market is too much heavy. 100, 100, 100. 100, 100, paklang ni, ha, paklang ni ke ha. 100, 100, 100. Kase do para da, kase do. Everywhere is bomb, bomb, bomb. Okay, nowadays Satgaon also converted into just like a town. হা? ঐ, কি, আজিতো বহুত গৰম নেকি? অ, আজি মোটামুটি ইমান গৰম নহয়। মালে মাল ন? নহয়, মালে মাল, কাষ্টমাৰ কম। Look, guys, there is no space for walking. Look. তেল, মলম। ধীৰে, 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 ধীৰে। Oh, wow. So rush. The police and all are came for our safety. Look here, this is the entrance way of Satgaon Market. Kimi lo ma lake? Kimi lo. Kimi kelong apa sala di? Oh, kalang lah. Oi, Ruby. Oh, hi. Happy Christmas. Happy Christmas. Koson lo pini bojar abang ke? Pini gorom abang pikan ma? Gorom lo. Gorom sigan lo dei. Ekdom. Carton hini kethom e avelo ke? Pini Khotom lo ke? Six carton ya nangchit lo. Six carton lo dei. Ha. Oh, mesen alam lo. Lahai pini ke nangkolok mo. Oh, la-an lo dei. Puchot lo dei, ne kedam thulo.